ZNP vai maw? ZNP. Oh, lungdam ei. In, kei zong kua teng kihel lian hiam tel keng ina, ZNP cih ciang bel gambup level hi ken cin maw, kei upmawhna state level ciang, Chin State level sung hin cin, gambup level hi le zong party member 50,000 ngah kul ding cihte pawl hi ina, ei dinmun tawh piang ken cin maw. In, i pyine a sen hi le pen party member 1500 hiam khat i neih kul ding ci hin. Tua ciang zong la a kipanten ngah ngap hi mai lo dia cing maw. In, tua ciangin myone mun nga peuhmah ah zum hong zo ding cihte pawl hi ina, Kawlgam paidan pen amah ut leng ut kei leng, Myanmar ni Myanmar han cih khat omsak mawk in lawmte. Tua zui-a pen na pen a piangpiang thei ding dan khat hi. Gentehna in nunget pak leng 2010 kum in kitel hong om in NLD te bangin boycott ci ni maw, a tua zui-a ZNC ci ding maw bangin zong lut lo kei, boycott kei in. Ahi zong 2008 a အခြေခံ upadi zui-a hong bawl uh hi. Hong lawhcing to mai in, President U Thein Sein hi in lemmawh lo in, 15 ciang a NLD bang hong lut kei in, tua ciang a la ZNC cih zong lut nuam zel in, မှတ်ပုံတင် i bawl a leh hong kinolh ci mai ni maw, tom gen leng. Ahi zong Siapi Tuan No te pawl, tua hong nusiasa Pu Kim Tuang cihte pawl, maw taw, in minam it velvel pawlkhat le Pu Cin Sian Thang mahmah i makaihna hanciamna tawh ZCD ci-a 15 kum ciang hong ngah bilbel in, tua 15 kum a zong pen 2008 အခြေခံ upadi mah nuai-a a kibawl ahi ve maw. Tun 2020 ciang a election hong om leuleu in, a tua zong pen 2008 အခြေခံ upadi nuai mah a kibawl maw. Tua khit ciang a ukna buluh hong om in tun kum 5 hong cing to ding hi ta. Pongman a hih President, သမ္မတ ရွေးပွဲ hi le zong kum 5 hi in term khat hong cing to e maw. In tua ahih ciang a election pen hih Spring Revolution i cih om in om kei le zong, mate, a om lo bang hi zenzen le zong election a om hun hi ta e. Tua ahih ciang a 2008 အခြေခံ upadi siksan ma a kibawl ding hi veve in, tua pen lam khat pan kua teng lian in hih party မှတ်ပုံတင် bawl cih ka theih loh hang siasa keng kei muhna maw. In a limlim in ahi bang khat a, bangci a စည်းရုံးရေး khawng bawl zuahzuah a, bangci a လွှတ်တော် အမတ် khawng suak pah kei uh hen cih hi kei in, a Zomi National cih limlim register kibawl hen la na om lingleng leh hih pen manpha lo ding hiam a ci kai ve. Mawk a maw. Bangbang hi leh ZCD pen a mi bel om lai ung ci bel gen ven i makai luite in. Ahi zong a Kawlgam bup UEC in hong nolh hi limlim ahih ciang a tua bel i ut a i ut kei zong gengen huai zong hi lo, ahi ci hi phot ahih ciang maw. In hi thei leh a ZNP i cih bang a min zong a sia hi peuhmah lo ahih ciang a ZCD sunga teng khawng in zong hoihtak phungvuh mai thei om le phungvuh mai uh hen la, bangci a, ahi hang amau thu hi in cin maw. In a phungvuh zo kei zong bel bangci a gensiat gawp huai sa keng. Bang hang hiam cih leh ZNC i ci a ZCD i ci zong Zomi khempeuh in tha kipia zuahzuah in i panpih tek ahi ve maw. In kuangluai ding a hong kithuai lai khawng uh a zong စည်းရုံးရေး khawng bawl, mataw lai khawng article khawng Zomi party mah ultungsak ding cihte khawng deihtak a kihanthawn e maw. In cih bang hi in, tua ahih ciang a tu tung a Zomi National Party cih bang hong lawhcing in hong mualsuah zo bang hileh hih pen thupi lo ding hiam a ci hi lel ing. Ka cih ciang, Tedim khawng Tonzang khawng ah siyungyi va bawl pah kei ni a i cihte pawl pen thu khat hi bilbel in cin Zomi national cih limlim pen nak thupit mahmah hi lo hiam? Zomi movement i cihcih zong tua mah hi lo hiam? Tua pen kep lingleng ding thupi hi maw? Register a bawl limlim makai kua teng cih thei keng in ah, thupi sa ing. Tua ciang ah party vai cih limlim pen gamdangte saipih theih luat ding hi lo ve. En amah party matpongtenyi upadi sungah zong a kihel hi in gamdangte i huhna tawh hih pen a kibawl thei ngiat lo ci hi in ah, inn lamah a mapangte thupi sa ing. Tua ciang hih party pen, party ti thawng lutu 18 tawh kipankhia a, matpongten ding cih thu khat hi phot dan hi kei theihna maw hi, amau i a ci khan upadi dan ka lihlah ciang. Hi in mi 18 in ah matpongten siau hi phot tua khit ciang ah, den a i gensa party member ding mi 1000 maw, 1500 maw khawng ngah khit ciang ah, lemei cia hih party ti thawng lutu mi 18 te background check ding uh kuamah, bangcia criminal record khawng om lo a, nauhciang a sian a le hong lemto lel ding dan khat in ngaihsun ing maw? Tua teng khit ciang ah amau UEC cihte khawng, amau i panmun cihte khawng maw, kivaipuak zia cihte khawng nung vaihawm theih. Tua ciang in ah tua a kihel lo mi muanhuai ci ni maw, mipi i huzap, mipi a huzap zo ding mipil misiamte zong kinung hel theih lel ci ni maw? Kinung hel theih lel, gentehna in ah, Tedim a ding bang, tu laitakin i Chin tuamtuam bangbang hi hang, gam tawm khat hong kihong in hi leh a ut tampi tak hong om to lel ding cihte pawl maw? Tuate pawl ciang zong a hunhun a guang thei mai ding, Tonzang a ding kua teng cih bang kiseh tawm, Kawlpi kim a kua cih khawng maw tawh. Tua bang a, a nung vaihawm theih ding hi lel in ah, bangcia i platform ding ci ni maw? Tua khat na om lingleng limlim leh tua pen a siat luatna bang om ding hiam cih kei muhna hi. En, thupi sa lel ing ei, hih bang a kipan khia thei ding khop om i hih leh maw? Tua ciang gen thei ning a thuk lua lah bangcia, UEC pan zong approve ngah a maw tawh hong tangko uh leh bel tua khit ciang a mapang taktakte tung pan zong a kician zon zak bel om lo dia maw, tu laitak bel ei pum gen kei hi na. Tua